haimena ze hegî mai zai haimena ze Zeme mâ ngka ge kelum de lei. I Ahuingkume ne namai ’ndi keu zi 6 tingkum kum 2024, kam mai hegî gu Zeme mâ ngka, I ne Zeme ka gene haimena hangge rang gai zai pau lia gai ra de lei. Namai hegî gu Zeme mâ ngka upload tew ri di ze bam leu sedu haimena ze ngking gai ra hangge kiam gai ze lamui lei. Indiaram kedei gu baudipei Prime Minister Narendra Modi ne Olympic ge ’nta ra tat ramme naikum tingkum kum 2024 kum hangge kakedame ramme ze online gene video call tew lu ze ’mpau tau gai de lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram kedei gu baudipei Prime Minister Narendra Modi ne naikum tingkum kum 2024 Olympic Paris ge ’nta ra tat ramme ze video call tew lu ze penui Paris gene helat wang dai ra hangge hegui ka ze bam gu lei ze kacheu de lei. Zai Paris ge naikum ge Olympic ’nta rabe ze ’ndi keu mai keu zi 26 gene pa kakedaibe kapaî keu zi 11 riak kechangbe Olympic ze ’nta gu lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram kedeime chige ’nta ra tat ramme leine ze ’nta mi ’nta ra hangge du aigene chî tau gai de lei. Indiaram kedeime aibe tingkum ge kedeireige super power chang gu de lei ze kacheu de lei. Zai chibe lam ge economics kau ziemmena zai economics lam ge hesamdammepeu Martin Wolf kacheubepeu ne Financial Times ge besuitewbepeu ne sa de lei ze kacheu de lei. Indiaram kedeime wang kakedaibe tingkum kum 2047 kum dezaine super power chang gu de lei ze kacheu de lei. Anui haimena ne heart attack wangbe ngka ramme ze seudau ze bam bam de lei. Mi hangsamme tatro bambe gene, mi hangsamme kantabe hi gene, mi hangsamme zeibe gene chu ta di ze penui keringbe ngga gai dibe ngka ramme seudau dau de lei. Zai aigumbe ge 80% riagumme ngkau tatewbe ne penui keringbe ngga gai di mei kacheube ze chî mak de lei ze kacheu de lei. Zai aibe lam ge heart specialist ne sa ze anui ’ndaigum ze mei dereu sedu hereuki gene mepum ze check up ze tewsing ra lei ze kacheu de lei. Zai hereuki gene mepum ze check up tew gai lu dezaine anui pum ge heart attack wang rabe gu chance ramme ze chî gu lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze heart attack wang rabe gu chance kiebe ze ngkeu kantimbe, heteu sak i makbe, zai mepum ge diabetes, zai chirumak ze high blood pressure chinggumme ramme ze mepum ge heart attack wang rabe gu chance ze kie kau lei ze kacheu de lei. Ndamai ge Rajasthan State ge Home Guard tâtew kau, peting kum kum 35 kau Home Guard duty tew ze sa bambe hi gene kikeu ze peneuki ge hezai pat lu ze pa keringbe ze ngga gai di de lei ze cheu ze chirumak ze Rajasthan State ge BSF sipai mpeu pe gu duty tew lube chang zei lu ze chu ta di ze pechu ze pa chu ta dibe ziegene hereuki tei tat gai dege pa keringbe ze ngga di ze laleu lei ze kacheu de lei. Zai chuna ting ge heart attack wangchibe ze Indiaram kedei ge run mak ze kedeireige herarit kesiabe coronavirus herarit wang lube chang dege Covaxin zai Covishield reheu ramme kap lube chang dadege mina kekieme ze heart attack ze du wangchi kantew de lei ze kacheu de lei. Zai chibe ze du meeting kum, kum 18 gene kum 25 lungki ge chibe ziegene anui haimena chibe vaccine kap kai ze bamme leine ze du man ting ra zai chirumak ze heart attack wang rabe gu chance kiebe ziegene anui du haimena hereuki gene mepum ze check up tew lube i lei kacheube ze chitau gai de lei. Tamil Nadu ge BSP Chief Armstrong kacheubepeu du ze tewchat ndi de lei ze kacheu de lei. Zai pechu tewchatbe ze Chennai ge peki dei suage bike ge mina hangseruk gumme ne chu lu wang ze gimi ne kappebe gene pa keringbe ze ngga gai di de lei ze cheu ze pa keringbe BSP gu chief pa keringbe ngga gai dibe chang ge BSP ge workers tew ze bamme ramme ne tingmui ge protest du tew gai de lei ze kacheu de lei. Punjab State ge Shiv Sena Taksali leaders chu ze chaku ne tewchatbepeu Nihang Sikh kacheubepeu du ze nîm de lei ze kacheu de lei. Zai chizangpeu ze tewchat kai lubepeu du nîm lube chang ge Punjab State Ludhiana ge Hindu organizationme bau ne Ludhiana ze lat mak ra hangge elan ze du tew gai de lei ze sa lei namai tingnaimipui ge. Uttar Pradesh State Hathras ge tat kelo nei ze chui kedui patbe gene mina kekieme penui keringbe ngga gai dibe chang ge Hari Baba kacheubepeu ze du tat kai dibe bam ze chî mak ze bam de lei. Zai chirumak ze chige kakeleube patbe ge sialangbepeu hangge nnum gaibepeu du ze ngau dau daume hangge kachak rangkâng lak kat pei ra hangge penui ne elan ze du tew gai ze bam de lei. Zai chibe kakge chunane chipaupeu du ze Delhi Hospital gene nîm lu de lei ze kacheu de lei. Zai chige Hathras ge kakeleube patbe ze hereuki ge doctor ze ze du cham zai chirumak ze chige mina 1000 ze nsi ra hangge sipaime mina hangkat rune bambe ziegene kakeleube du pa kantew de lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze chige kakeleube pat lube chang tewneu hereu ze hezame ramme je hereuki teigu chang gai dadege oxygen gamme ne du mina kekieme penui keringbe ze ngga ra hangge chang di de lei ze sa lei. Zai nzimai ge Congress Party leader Rahul Gandhi ne du Hathras ge ngkeu chang gai lu ze chige penui kibaume penui keringbe ngga gai dime ramme ze hedau tau gai de lei ze cheu zai chirumak ze Rahul Gandhi ne sa ze ning hereu se lau ze du kacheu de lei. Zai aibe sam ze Sansad ge sa chu gai gu lei ze sa lei. Keraibe ting Air Force gu chief tewbepeu ne sa ze anui sipaime lam ge ze politicals ge sa kebut ra hangge i mak lei ze keraibe ting Air Force gu chief tewbepeu ne sa de lei ze kacheu de lei. Pelam zane chuna Agniveer scheme zai chirumak ze Congress Party leader Rahul Gandhi ne Sansad ge ze Agniveer scheme lam ge ngkau kumi ze sabeibe chang dadege keraibe ting Air Force gu chief tewbepeu ne sa ze Indiaram kedei gu Defence Minister Rajnath Singh benai a Indiaram kedeime publicme ramme ze Congress Party leader Rahul Gandhi pe mau ze ki ra ku lei ze kacheu de lei. Namai ndikeu zi 6 tingkum kum 2024 kam mai hegî gu ziemme mangkane aigene luai gai ra de lei. Zai namai hegî ge video upload tew ri di ze bam leu stu, haimena ze pi gai ze ngking gai bam ra hangge du kam gai ze lamui lei. Haimena ze kelum de lei.